Qué buena onda es pasar por este lugar y ver ese letrero que dice vivir es increíble. La verdad yo digo que sí, vivir es increíble. Y más arriba de una moto, rodando, conociendo México. Uff, eso es una joya. Ahí sí encuentras el énfasis de vivir es increíble sobre dos ruedas. Cada que salgan, amigos, cuídense mucho, usen equipo de protección, su casco, guantes, ya se las sabritas, ¿no? Por favor, amigos, tengan mucha prudencia, siempre manejen con extrema precaución. Nunca le jueguen al vivo, porque vivir es increíble, banda. Bye.